tifuna ndikulandileni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza Mulungu chifukwa tikonderanso lero tafikanso ndi chisomo choperekedwa ndi Mulungu. Ambuye akalemekezeke koposa chifukwa cha tsiku la lero. Lero ndi pa 23 Oktoba 2024, tsiku lachitatu. Mulungu alemekezeke chifukwa Mulungu watipatsanso kuthekera kokhala nalo tsiku la lero lodzala ndi chisomo. Okondedwa omvera, ndikupepesa kuti dzulo sindinapezeke chifukwa chinalipo ndithu kungoti tidagweredwa zovuta. Apongozi anga ndamene adatisiya ku Malawi, kotero kuti sindikadathanso khala wamphamvu ndi kuyima ndi kuchitanso monga mmene timachitira ngati thupi. Komanso munthu tinakota tinachona nchabwino kuti tichite monga mmene timayenera kuchitira monga mwa ulemu wake. Kotero kuti lero ndi tsiku linanso limene Mulungu apereka kuti zitha kuchitika monga mmene kumwamba kwafunira. Koma ndilemekeza Mulungu chifukwa cha china chilichonse chimene Mulungu amachichita, andi akamachita amachita pacholinga. Mulungu athu salephera, Mulungu athu sanapangepo mistake. Ndi Mulungu ona komanso Mulungu okhulupiririka. Okondedwa omvera, ndikulemekeza Mulungu chifukwa cha chikondi chimene ali nacho pakati pathu komanso pamoyo wathu. Ndimafuna ndikulimbikitse m'bale udzimkonda Mulungu tili m'masiku osiriza amene tifunikira kuyimabe pamaso pa Mulungu. Okondedwa omvera, lachisanu limene timasiyana malo ano tinamuona Paulo ndi Sila atachita chabwino, atatulusa chiwanda chimene chidamgwira msikana wina, msikana amene amabwebweta, amene amakhala olosera zinthu. Ena pomona manti mneneri, mprofeti, koma po atafika adadziwa kuti mwammayi chimene chankulira ndi chiwanda. Okondedwa, anthu ambiri kunja kuno akumachita mauneneri koma dziwanda zimene zikuwalankhula, koma tikakhala kuti tilibe chiziwitso timakawajoyina nkumaona ngati ndi Mulungu akulankhula. Pafunikira pafike Paulo ndi Sila pamalopo. Akafika Paulo adzindikira kuti mzimu ukudyera anthu apawo ndi chiwanda, chifukwa mzimu wa Mulungu sufuna ndalama mwa mtundu otere ayi. Uwu ndi mzimu wa chiwanda. Ndimafuna ndikupempheni okondedwa, musanajoyine, pempherani. Mulungu akudzeni kuti paline pamenepo pezekaniponi kapena ayi. Chifukwa mbiri akumatchula dzina la Mulungu koma Mulunguyo apalibe. Alipo ndi Mulungu wina amene akunzi osati Yehova. Ndi nthawi zambiri tazijowinisa. Ine ndimamva chisoni kuti dzimadzi zimene akukupatsanizo afuna mudzimwa zachani. Okundinomvera, dzimasifuta zimene akukudzodzani kuti mudzidzoladzo dzinadzo mzachani. Okondedwa, andipena chikundidabwisa nkuti neneri wina aliyense amene ali neneri ndekuti akhale ndi mazi, ndekuti akhale ndi anointing oil. Ine nkudabwa kuti vumbulutso la Mulungu lalowera mbali imodzi. Popeza Mulungu akuyeneka kuchita zinthu modabwitsa. Ine naona nthawi nake Mulungu okondidomvera atakumana ndi mwamuna wina wake pa Siolamu, uja amene anampaka doti m'matso, atalilavulira Ambuye ndikunkandira nkumpaka m'matso ndikumuza kuti akasambe pa thamanda la Siolamu. Atakumana ndi wakhungu wina osaona, adamuza kuti penya sopano uona. Ndikuti Mulungu chimene amachita lero akachita dzina, mawanso amachita dzina. Ifani mavumbulutso. Koma lero munthu akakamira ali pamazi, ali pa anointing oil, ndikuti soilo wache siza uleretu adzichita kugulitsa. Andi okagula sokhala patient, okagula uzikhala patient. Akafuna mphiri ndikuti okakweresa phiri ukhala patient. Ndikuti nene lisangapite ku phiri ngati inuyo simunantumizire ndalama zokwerera phirizo. Polankhula pakazi tinonda amene mukususana ndi mzimu. Cholinga choti ndalamazo akudyereni, mukhale osamala. Mukhale osamala mama, adadi, mukhale osamala. Masiku ano ndosiriza. Adzuka anthu oneka ngati ana Mulungu koma ali amaagent a Satana amene afuna apindulire kwambiri anthu amene ndosauka, anthu amene sadziwa choonadi. Ndifuna ndikuseguleni matso, musamangoziphatikiza pena paliponse fati pali mazi.
musamangoziphatikiza pena paliponse chifukwa akunenerapo, chifukwa sing'anga amaneneranso. Ngati simusamala ino muziti muli pamaso pa Mulungu koma mudabwa chauzimu chanu sichikukula, chimenecho nde muzidabwa chifukwa mukafika pamaso pa Mulungu padzooneka kuti ino mukusintha, china chake chikuchitika. Pamalo pasamangokhala mapemphero amatenda okhayi, ayi, pasamangokhala mapemphero akulemera kokha, mabanja okhayi, padzimvekanso voice oti ndipulumutsidwe ndikalandire Yesu, chifukwa nditapeza banja kumopanda Yesu ndikafa ndikupita ku Gahena, nditapeza chuma ndikafa kumosayanjana ndi Mulungu ndikupita ku Gahena. Ndiye kuti palibe phindu ukundidwa kupedza zinthu zampirimpiri pamwe wako koma zokutengeranso kuchonongeko. Chofunikira chachikulu zonsezo zisanachitike pafunikira kulandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, chifukwa ukalandira chipulumutso utafa lero uli nkukafikira. Ambuye atithandize. Lero tifuna tikambiranepo nakuti mphamvu ya kupemphera. Sikunakati makamba kuti amene amapemphera ndi amene amapambana, koma lero tikukamba zakuti mphamvu ya kupemphera. Zanga ukamapemphera pali mphamvu imene imachitika. Tiwerenga buku la Machitidwe a Atumwi mutu 16, koma tikuyambira pa ndime ya namba 25, 26 ndi 27 komanso 28. Baibulo likuti bwanji? Akuti koma pakati pa usiku Paulo ndi Sila ankapemphera ndi kuyimba nyimbo zolemekeza Mulungu, ndipo akayidi ena ankamvetsera mwadzidzidzi kunachitika chivomerezi cha mphamvu kotero kuti madziko a ndende anagwedezeka nthawi yomweyo. Zitseko za ndende zonse za ndende zidatsekuka, ndipo maunyolo aliyense anamasuka. Woyang'anira ndende uja atadzuka kutulo anaona kuti zitseko za ndende zinali zotsekula, ndipo anasolola lupanga lake nafuna kuzipha, chifukwa ankaganiza kuti andende athawa. Koma Paulo anafuwula kuti usazipweteke, tonse tilipo. Mulungu lemekezani mauwa ndi anu Ambuye amene mukuyenera kutilankhula. Tilankhuleni ndipo tizamva mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen. Mphamvu ya pemphero. Muli mphamvu mpemphero. Okondedwa, Paulo ndi Sila timakamba ife kuti uja amene adamangitsa Paulo ndi Sila pona kuti wasiya kupindula anatengera kumabwalo kumene tidaona atavula malaya ndikwaonesa mikwingwirima. Anatizimulidwa Paulo ndi Sila, anamenyedwa Paulo ndi Sila. Akwamenyeranji dzina la Kristu Yesu lochilitsa, lotulusa ziwanda zimene zidatuluka mwa msikana amene amatsautsika ompindulira kukhala ena. Iyeyo mwini wako nenerayo anali mphawi. Okondedwa tamvetserani, Baibulo likuti atawamenya, atawathizimula magazi akutuluka, misana yawo itatupa. Okondedwa, mu dzina la Yesu timalandira mikwingwirima, koma chotsangalatsa Mulungu wathu amakhala ali ndife. Baibulo likuti anawalowesa mndende, andi ndendemo adayikamo oyang'anira, ndi oyang'anira adamuza kuti anthu awa wayike mosamalira, akhale malo amene iwo sangatuluke. Tifuna mawa tizengenane umilandu ndepatsapedzeke kutuluka. Ndiakuti atamuza oyang'anirayo adamva kuti no, ndikweneka ndikaike ndende za mkati mweni, komanso ndikakhale ntamanga zigologolo. Ndekudali kumanga mbale. Anamanga. Paulo anamanga zopsa zija. Sila anamanga zopsa zija. Mene akwamanga munkuti akwapula. Mene akwalowesa ndende ndekuti malaya alibe. Okondedwa tamvetserani, Baibulo likuti atamangidwa Paulo ndi Sila nkulowesera ndende, dziko linkuti tamanga pansi pamwamba pake mulonda phi oyang'anira. Mulonda uyang'anire mpaka mamawa. Lelo kulibe kugona ndekuti ukhandi ma overtime iweyo chifukwa cha anyamata ameneyo. Baibulo likuti atamanga ikandende Paulo ndi Sila kuzifusa mbale tamangidwa tili ndende chifukwa cha chilungamo chifukwa cha dzina la Yesu adziwa kuti amangawa ndi amene saneka kumangidwa.
ife sitiyenera kumangidwa, tili ntchito kunjaku yoti tikagwire. Nde pamene tafika apa pafunikira tiyimbire, kumwamba kudziwike. Iwo atika ndende muno atimanga, koma pakamwa panga sanamange, pakamwa pako sanamange, Yesu wathu sanamange. Kodi mbale umadziwa kuti zimene ukumanazo sizinamange Yesu wako? Umadziwa kuti zimene zikukugwera sizikumugwera Yesu? Kodi umadziwa kuti iweyo takutuluka mu zimenezo ngati utadzindikira chinthu china? Okondedwa, anthu anadziwa kuti palibe mulandu wathu angaumve nkutiyankhira, koma alipo otiyankhira mulandu wathu amene akudziwa za kusalakwa kwa ife ndi Yesu. Dziko litha kukutengani kukhala olakwa, abale anu atha kukutengani kukhala olakwa, wina aliyense atha kuna kuti inu ndi olakwa, koma mwini chilungamo choonadi amene ndi Yesu akakupezani kuti inu solakwa, dziko litakumangani chotani koma yamaza kumatsulani. Ndimafuna ndilankhule ndinonse amene muli mtendelero, pali Yesu yekha. Dziko lili kufuna mupereke ndrama kuti mutuluke ndende, koma pali Yesu amene safuna ndrama koma afuna inu mupemphere. Pempherani ndipo chizapasidwa kwa inu. Paulo amadziwa mphamvu ya pemphero, amadziwa mphamvu ya malambiro. Okondedwa, mukulambira muli mphamvu. Mukulambira kapena mukumwimbira Mulungu nyimbo za matamando kumayitanisa kupedzeka kwa Mulungu, ndikuti tikazamapemphera pamakhala Mulungu atsika fire. Ndifake ndimafuna ndilankhule kwa praise team ambiri. Masiku osiriza na praise team ambiri simakonda kupemphera, mmakonda kuyimbira. Koma ndimafuna ndikupempheni kuti muzikhalanso ni nthawi yoti mpemphere fananunso mmakhala m'mavuto. Mumakhala m'mavuto amene Mulungu afuna kuthandizeni. Ndiye kumangoyimbira khauli pa keyboard paja, khaya ukuyimbira madramus uzingochedwa zimene zija, kuyimba nawo zikhani nthawi yakuti nanenso mpemphere, chifukwa timati prayer and worship. Ukondedwa, tikamaliza kumwimbira muja matamando pamafunikira pemphero. Bible likuti anayimbira nyimbo za matamando ndipo anafika nthawi yopemphera. Iwo samangokhala munthu oyamba nyimbo mpaka kumaliza popanda zomufotokozera Mulungu, chifukwa nyimbo imangolankhula za matamando okhaokha, koma iwe uli mundende imene ufunikira utuluka utayimbira ndi kuti ulankhulane ndi Mulungu. Ifa pemphero limatanthauza kulumikizana ndi kulankhulana ndi Mulungu. Ndiye we sumapemphera ndi ufunse nyengo zako mayimbira koma kudusa mu nyengo zotani. Satana kukupeta ngati tirigu ifa iwe sumakonda kupemphera. Uli mvuto nawe ndimafuna nkupemphe, uzisipatulira mpemphero. Apa Paulo ndisira kuti ali ndende mkati mwa usiku anono ni nthawi yopemphera inoyo. Tilumikizane ndi Mulungu, tetimamba fire kuyasa mayimbiro, kuyimbira nyimbo zotamanda, praise and worship. Ndi anali mu nyimbo, atamaliza nyimbo anamba kupemphera fire nzanga. Kunali kuyasa fire wa mapemphero, kudziwika Mbuye kuti tili pano ndifanana, amanga ntosena kumangidwa, kudziwike Yehova. Bible likuti mena mayimba nyamatawo, anthu ena omangidwa ndende zina nkamva kuti ndende iyo kwamangidwa anthu ena kuyimbira, ndende iyo kwamangidwa tosiyana ndife, chifukwa ndende zina zinde kuti anthu ambira nkangokhala olira, chifukwa nalibe chowatulutsa mu ndende. Amangomva kupweteka nzanga pala anthu enake akumva kupweteka, ndende yofanana ndi yako imene wamangidwa iwe umalo moti ukumva kupweteka ukumva mtendere. Chifukwa kunali kothekera china Paulo azingolira kuti koma atimanga atikwapula mabalanda amene akuwawawa chakudya sana dipase, koma malo motero mtendere okhaokha mu mtima mwawo iwo amachimva chimwemwe kuti ni nthawi yoyimbira inoyo. Ndimafuna ndikuze si nthawi yolira pamene ukumana ndi nkhondo. Banja lako pamene lafikapo si nthawi yoti wozilirayi, ndi nthawi yoyimbira Mulungu nkupemphera. Ambiri tikangogweredwa mavuto ndi pamene timayamba kusiya kupemphera. Pamene kuti tituluke mavuto pafunikira pemphero. Paulo ndi Sila nazo tingati tingogona tizikhalire panopa ndikuti ndende musitituluka, ndikuti Mulungu wathu sadziwika. Okondedwa omvera, iweyo uli ndi ntchito tuzichita, nzimayi usamangolira chifukwa cha zimene zikukugwerayo. Nzibambo usamangolira chifukwa cha zimene zikugwera, uli ndi udindo pamalo pamwe wako oti udzidzuka udzipemphera. Anda pasindi kumva china Paulo kupempha foni kuti mutipatse pota ayimbira atumwi. Ayi, akudziwa kuti iwo mmene akuyendamo Yesu akuyendanso ndiwo. Chifukwa Bible linasimikiza kuti thupi lako ndiye kachisi wa Mulungu, mzimu wa Mulungu amagonera mwayo. Ndiye kuti mwanjira ine mmene akundimanga mzimu wa Mulungu ali ndi ineyo. Ndi udindo wako kumapemphera usati umangolira.
anthu ambiri tili ndi ulesi kuti tokha titawima nkupemphera ndi chifukwa nthawi zambiri tauza atumiki ambirimbiri kuti atithandize kupemphera olo atachuluka kukhala 1 miliyoni koma ngati wemwewe mulibemo chipampano ulibe Yesu amene amapambanisa iwe otha kukhalabe m'mavuto momwe anthu atakupempherera pena uzionanso ngati anthu sakukupempherera chifukwa iweyo upemphero ulibenso chikhulupiriro ndi pemphero ndoli mvuto iweyo uli mvuto iweyo ukweneka utenge 80% ya kupemphera ndiweyo anzako ajatenge 20% ipange 100 ndio ufuna munthu wokupempherera atenge 80 wetenge 20 ndesi zingatheke mene okudyera nzako asale kudya ukumene kukudya kumavuto londirako sizingatheke ndimafuna ndikupempha uli ndi udindo ozuka nkupemphera Paulo ndi Sila nadzo kuti ife tisamangodalira anthu koma tokha titha kuyima chifukwa Yesu amene ali ndi anthu ndi amene ali ndi ineso ndikuti kuyankha kwake sikungatsiyane ngati ine ndikhulupirira kuti Yesu amayankha ndi anamba kupemphera mu ndende. Bible likuti mkati mwa usiku pa ndende ponse padadabwitsa anthu panagwa chivomerezi nzanga tanena kuti chivomerezi chinagwedeza ndendezo teke Bible likuti ziseko za ndende kunagwa chimphezi chija chomagwesa maloko chicha maloko sanagwa pasi ngwengwere zimendo mosi zimana amanga zija zigologolo zawo zomangidwa zicheni ana amanga zija zinakumasuka uli ndi Yesu matsula nzanga zimene anthu akumanga nazo ndukamba pano banja lako lamangidwa iweyo kuma Yesu alipo amene amamasula banja lomangidwa anthu amanga sogolo lako china chilichonse chisamakuyendere tamvetsera alipo Yesu amamatsula dzingwe zimene amangira sogolo lako iwe afunikira uzipemphera uli mvuto ngodzikhalirira ukhalabe mu zimenezo zingolira ena kamanga sogolo lako ndalama zako amalandira ndi anthu ena iwe zikangofika m'manja mwako zimapitirira kuti kuwina kakulemerera ndalama zako ndi zingwe zimenezo okondedwa kumangani kutako ngati simupemphera simutulukamo asinganga kupusisani koma ndalama zizipitirirabe wina wakakukulemererani kuseliko chifukwa chani akumanga chingwe cha mataya zingwe zimenezo ndi cheni chimene amanga iweyo sogola kuli samapambane sanga kumanga chingwe chofanana ndi cha Paulo ndi Sila ndiye pafunikira upemphere kuti pagwe chivomerezi zingwe zimene akumanga nazo ndende imene akulowetsa iwe iseguke wina manga ndende kuti asazakwatirenso ndi ndende imene yoyo akazi uziwafuna kuma kuti wakwatire sisiteka amuna uzafuna kuma kuti akukwatire sapezeka wina manga ndende kuti kungokwatiwa lero banja lisamachedwe litepo wina manga kuti basi akausamamulekeza sunkama mwina wake adzingomuna ngati china chake basi likatha banja azilifunanso lina ndende tuzimenezo ndiwe uli mu ndende imene uli mkolido ya ndende imene ndiye kuti upemphero kungokhalanso ungokhala ungogona mulesi tambwali zoti uzipita kupemphera ulibe nazo kuti upemphere nyumba mwako ulibe nazo ukati ugona mangogona mpaka mamawa kuma kumafuna Yesu akuchose mvuto akutulusa bwanji achina Paulo anazo kuti ife tikangoti tagona pano palibe kuti tulusa ndikutola kumabwalo tikamenyedwaso kumata menyedwa nazo kuti kwakwana ziko lisamati menye chonja tili mulungu oti kudziwike ndi atapemphera Bible likuti zitseko za ndendezo zinatseguka zokha okondedwa pemphero limasegula zitseko za ndende za pamoyo wako taitulukire imene iyi iwe samangobula nzanga ndikupemphe we nkhani sikulira kulira mulibe moyanko mpemphero ndi mmene machokera yankho la munthu chinthu chofunikira kwambiri pa pemphero ndikupanga chiyanjano ndi mulungu chifukwa mapemphera solo chimwe ndiye kuti chimolo limachinga pemphero lako malo moti mulungu amve zimene ukupempha amamva phokoso ndiye sungatulukemo chifukwa mulungu chimanchedwesa kuti akuyankhe ndi chimolo chifukwa chimo limalanda chikhulupiriro cha munthu ndifaka mbiri timalephera kupemphera toka chifukwa chimo linalanda chikhulupiriro chathu ife timaenda moyo chimo koma tifuna mulungu ndiye sizingatheke pafunikira upange decision chimimozi ngati ali mulungu azikulamulira akhale mulungu ngati ukuyenda mwa Satana khala mwa Satana koma kuti upambane mwa Kristu pemphero lako lizimveka kwa mulungu pafunikira upange naye chiyanjano mwene pempheroyo anapanga naye chiyanjano Paulo ndi Sila zulo lija Paulo atapemphera sizikanatheke fanali Saulo koma atasintha kukhala Paulo ali mpemphero lomveka kumwamba Bible likuti mwini wa awayang'ana ndendeyi anali mtulo
koma podzadzidzimuka nadabwa ndende nzosegula. Ndende zatsegulidwa nthawi yanji? Pompo anatenga lupanga lake limene anasunga mu mchuno mwake ndikulisolola ndikuligwira kuti azipheka. Muzipheranji alonda, mukuzipheranji? Akuti ndende zasegulidwa. Ndekuti anyamata athawa, ndekuti ndikudziwira ndi bwalo lathuli mawa zindivuta ine, mawa nanenso mphedwa bwanji atandiphe. Paulo ndi Sila athawa ndende, ine ndili mtulo. Ndakanena kuti iwe mulonda umagonanji, umagoneranji? Mulonda sakuyenera kugonewa, umagona bwanji? Atuluka iwoli kuti anasegulira ndende. Manjira inazafunso iweyo kunama zoti umagona koma unasegwe fata anyamata jamaki womasegula ndende analibe. Amene ali ndi Yesu amakhala ndi maki otsegula pena paliponse pamene numwaseka. Tanena m'bale mawu amene kuti amene ali ndi Yesu amakhala ndi maki otsegula pena paliponse pamene niyo mwaseka. Tikufana okondimvera. Ndi Yesu akakhala mwa inu makhala ndi maki otsegulira sogolo lanu. Mumakhala ndi maki otsegulira kuntendero opeseka mbanja mwanu. Mumakhala ndi maki otsegulira kuchuma chanu. Okondedwa, pali maki mitundu amene amakhala ndiwe pamene uli ndi Yesu. Usamangolira, usamangong'ung'uzayi, usamadzisiye ukagwa mvuto. Nthawi ya mvuto iyi anzako ali ndende ni nthawi imene amazoti ndimene timapemphera. Chifukwa kuti tidziwe kuti ndife anthu opemphera tikatuluka ndende muno mosati kutitulutsa, koma ife Mulungu wathu achite chinthu adzoti tili ndi Mulungu oposa maloko a mundende amene atsekera nawo. Lumu imene atikayi tili ndi Mulungu oposa lumu imene atisekera. Nde iyeyo azisegulira yekha ndendezi anthu adziwe kuti tili Mulungu. Nde Mulungu anachitani? Atachita Bible kuti mamuna uyu anafuna ataziphayi. Bible kulankhula Paulo anafula mamuna iwe chonde usazipha wekha. Ife tilipo, ife sitinathawe tilipo, koma Mulungu wathu amene tikunkhulupirira podziwa kuti ife sitinalakwe. Dziko lingakhale kutenga ife olakwa koma kumwamba sitinalakwe. Kodi ukudziwa dziko lutha kukhala kupanga udani ndi anthu ifa chilungamo? Dziko lili madana ndi anthu amene ali achilungamo. Andi achilungamo olwakamala lika chilungamo amakhala adani anthu. Chifukwa chimene amalankhula nchoonadi. Koma tamvetsera, kuli kwabwino kupanga ndi udani ndi anthu ifa choonadi kutsena kupanga udani ndi Mulungu ifa kusichoka pa choonadi. Chifukwa wansi ukupyenda nchoonadi kumwamba kumadalira iweyo andi kumalemekezeka kumakhala mchimwemwe. Koma ukachoka pa choonadi kumwamba kumakwiya. Ndi kwabwino kusakwiye kumwamba atakwiya anthu adziko chifukwa dziko akana choonadi. Pamuzi anthu atakana choonadi. Ndikuna kuti wasimbale wathunso ayi. Pano bale wata inde vomereza mbale koma po chabwino ngati uli ndi ubale ndi Mulungu. Ndi kukamba pemphero okondidomvera ndili machita mwamphamvu. Taonani, pemphero ndi chida cha mphamvu okondidomvera chogwiritsira ntchito iweyo kuti kusukufunikira sokalipira ndalama koma ungokhala nawo chikhulupiriro. Taonani zikuchitikapo. Nde mamuna uja anamuza kuti usazipha wekha, mawa musandisiye. Tifuna timone kuti kodi mamuna uyu apitilizabe kukhala mulonda wa ndende ya dziko lapansi. Ena aketera kusokera tapulumuka chifukwa cha chizindikiro chodabwitsa chimene Mulungu angachite pa inuyo ngati niyo mukupemphera. Paulo ndi Sila ndende zinatseguka zokha. Maunyolo a mmendo mwawo m'manja mwawo anatseguka chifukwa Paulo amadziwa kuti ife pakamwa pathu mposaseka kufulira titha kufulira ulo tili chimangire. Ndimafuna ndikuze matenda atakugwira mmene akugwiriramo koma uli nkuthekera kozuka nkupemphera iwe. Tikuvana, kodi pemphero sikufula kokha koma chikhulupiriro chochokera mkati mwa mtima mwako. Iwe kungokhulupirira kuti alipo otulusa munthu matenda amene andigwera wa zina lake Yesu, iwe utha kutuluka. Koma vuto andifetika ngoti tagwidwa ndi zinthu zatigwira zikuwawa timadzimva kuti ndife anthu olephera. Paulo sakudzimva kuti ndolephera ngakhala manga ngakhala atizimula akwapula. Pokwapula paja pamaonesera anthu nkuma kodi awakanakhala Mulungu ndiye bwezi Mulungu atalola za akwapula. Mulungu amalowa tilowe mvuto kumene. Mulungu amalowa tilowe mzimenezoso chifukwa Mulungu amakonekera muzimenezo zimene anthu atitengerazo. Chifukwa mamuna ujatu ponama nanena kuti anthu abweresa ziphunzitso zosiyana zimene ife timazikhulupirira. Iwowa akunena zimene ife Aroma sitichitayi. Abweresa chiphunzitso cha chilendo akuti cha Yesu chotu ncha chilendo. Koma malo moti anene kuti anthu awa ndiphera business yanga.
ndimakata mukandasiya chifukwa andichotsera chiwanda mwa mzimu amene amandipindulitsa akuna kuti abweretsa ziphunzitso zosiyana zimene timazikhulupirira cholinga choti anthu muderamo akwiye nawo achina Paulo koma lili boza. Ambuye atithandize okondedwa omvera, mulungu wathu atithandize, koma boza lina lililonse lochitirana mulungu choonadi chimazatuluka. Olo mutapanga boza mwa mtundu wanji kwanenera nzanu akalowa mu ndende fa cha boza akamangidwadi apita ndende akakhalamu, koma mulungu akamatuluka ndendemu akamatulusa ndendemu boza lina lililonse limayaluka. Kudziwikatu kuti mkulu ya manama kudziwika. Okondedwa Paulo ndi Silali ndi mulungu iwo waseka paka mwasakuziyankhira okha akumenyedwa kumapaka mwa Paulo sakuyankha kanthu. Ndimafuna ndikuze nzima anthu atha kuzuka kukutukwana, nzima mbotha kutukwanidwa utha kuchitidwa china chilichonse pamaso pako nkumva makutu akufa kuti akuti kukutukwana kuti koma uphunzire kukhala chete chifukwa iyo ndi nkhondo andi okumenyera nkhondo yako ndi mulungu. Nde iwe udikire pambuye ndapeza yankho kuti ino mukukumana ndi mikwingwirima chokothamangira kwanu kukhale kukumuyemekeza mulungu matamando komanso ndi kupemphera. Andi pamenepo mpamene kumadzuka kumwamba ndikuyamba kuchita zimene inu simungachite, kuyamba kuyalusa ndende zimene anakumangani kuteko ndende zanu zimene mwamangidwa aliyense akudziwa mtundu wa ndende imene alimo panopa. Koma ndikuwuzeni kuti ndi pemphero ndi pembedzero mulungu wanu wakonzeka kukutulutsani mu ndende zimenezo. Koma chofunikira choposa zonse chiyanjano chabwino ndi Yesu amene amatulutsa anthu a ndende. Mawa musandise tione kuti atatuluka mu ndende akuatulutsani ndani, koma nanga munthu uyu mulondayo ofuna kuziphayi chanchitikira ndi chani? Okondedwa muli ndi mulungu opambana amene amakutulutsani mu ndende zanu. Ambuye akudalitseni kufikiranso mawa titakumananso mulungu akalola ngati mkwatulo suchitika mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Lemekezani mawu anu kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu. Ndikudalirani komanso ndikulemekezani dzina la mphamvu lodabwitsa loposa mayina onse, dzina la Khristu Yesu. Amen.